La porte claqua derrière Séraphin avec une violence qui fit trembler les vitres du quartier résidentiel de Lyon. Comme si le monde entier se fissurait en cet instant. « Tu n'es plus mon fils » hurla son père. Raoul. Les yeux injectés de rage et de dégoût. Sa voix rauque résonnant dans la nuit pluvieuse comme un glas funèbre. Séraphin. Trempé jusqu'aux os. Tituba sur le trottoir mouillé. Le cœur en miettes. Se demandant si cet amour filial qu'il avait cru indestructible pouvait survivre à une telle trahison. Ou s'il n'était qu'une illusion fragile. Balayé par le vent froid de la honte. Séraphin courut sans se retourner. Les larmes se mêlant à la pluie qui fouettait son visage juvénile. Il avait 17 ans. Un âge où l'on rêve encore de révolutions intimes. Où le corps s'éveille à des mystères qu'on ose à peine nommer. Ce soir-là. Dans le salon bourgeois de leur maison de la Croix-Rousse. Tout avait basculé. Il avait osé. Enfin. Confier à son père ce secret qui le rongeait depuis des mois, son attirance pour les garçons. Cette flamme interdite qu'il illuminait lors des regards volés au lycée. Lors des nuits solitaires où il imaginait des lèvres autres que celles des filles sages de sa classe. Raoul. Ouvrier retraité d'une usine de soierie lyonnaise. Avait pâli. Puis rougi. Ses poings serrés comme s'il combattait un ennemi invisible. C'est une abomination. Un caprice de gamin influencé par ces dépravés de la télé, avait-il tonné. Sa voix chevrotante trahissant une peur plus profonde que la colère, la peur d'un monde qui changeait trop vite pour un homme ancré dans les traditions catholiques de son enfance provençale. Séraphin avait supplié. Les mots se bousculant sur ses lèvres tremblantes. Papa. C'est moi. Ton Séraphin. Ça ne change rien à qui je suis. Je t'aime toujours. Mais Raoul. Les veines saillantes au cou. Avait bondi de son fauteuil usé. Renversant la bouteille de vin rouge qui tachait le tapis comme une plaie ouverte. Sors d'ici. Je ne veux plus voir ta face de traître sous mon toit. Les mots avaient fusé comme des coups de fouet. Et Séraphin. Le souffle coupé. Avait attrapé son sac à dos rempli à la hâte de quelques vêtements. Un roman de Proust qu'il chérissait. Et son vieil appareil photo avant de se ruer vers la porte. Dehors. La pluie d'automne lyonnaise tombait en rideaux obliques. Transformant les ruelles pavées en rivières de désespoir. Il marcha des heures. Les pieds engourdis dans ses baskets trouées. Évitant les regards des passants sous les auvents des bouchons lyonnais. Lyon. Cette ville aux collines escarpées et aux traboules secrètes. Lui parut soudain étrangère. Hostile. Il pensa à sa mère. Élise. Emportée par un cancer 3 ans plus tôt. Qu'il aurait peut-être serré dans ses bras. Murmurant des mots de réconfort en provençal doux. Mais elle n'était plus là. Et Raoul. Son père. Son pilier. Était devenu un mur infranchissable. Vers minuit. Épuisé. Séraphin s'effondra sur un banc près de la Saône. Le fleuve sombre reflétant les lumières tremblantes des ponts. Son téléphone vibrait dans sa poche au des messages de sa sœur cadette. Camille. Qui avait entendu les cris, Séra. Qu'est-ce qui se passe? Papa est fou? Reviens. Je t'en prie. Mais il ne répondit pas. La honte le paralysait. Une honte qui n'était pas la sienne. Mais qu'il portait comme un manteau trop lourd. Le lendemain. Ou plutôt ce qui en restait. Séraphin se réveilla courbattu. La gorge sèche. Il ira jusqu'à la gare de Perrache. Où les premiers trains matinaux exhalaient une vapeur âcre. Il avait un peu d'argent de poche. Fruit de ses jobs d'été dans un café du Vieux-Lyon. Et un vague plan, rejoindre Paris. La ville des Lumières. Où l'on murmurait que les âmes comme la sienne trouvaient refuge. Mais Paris était loin. Et son portefeuille maigre. Au guichet, une employée compatissante. Une femme aux cheveux grisonnants et au sourire las. Lui glissa un billet de train à tarif réduit pour un départ imminent. Mon petit. Tu as l'air perdu.
La vie est un fleuve. Elle coule toujours. Séraphin hocha la tête, les larmes aux yeux, et monta dans le wagon bondé. Le voyage fut un tourbillon de souvenirs. Il revoyait Raoul le matin, lors des petits déjeuners silencieux, où il partageait du pain frais et des confitures maison. Raoul, veuf et pleuré, avait élevé ses 2 enfants avec une tendresse bourrue, masquant sa peine derrière des blagues grivoises et des parties de pétanque au parc de la Tête d'Or. Séraphin l'idolâtrait. Ce père qui lui avait appris à réparer un vélo et à pêcher dans la Rhône. Comment cet homme pouvait-il le rejeter si violemment? Était-ce la religion? Ce catholicisme rigide hérité de son propre père? Curé de village? Ou la peur du qu'en dira-t-on dans leur quartier ouvrier? Où les ragots voyageaient plus vite que les tramways? Séraphin ferma les yeux, bercé par le cliquetis des rails. Et pour la première fois, une rage sourde l'envahit. Non. Il ne se laisserait pas briser. Il survivrait. Et un jour, peut-être, Raoul regretterait. À Paris, la gare de Lyon le cracha comme un grain de sable. La capitale, avec ses boulevards haussmanniens et ses foules indifférentes, l'engloutit aussitôt. Séraphin, sac au dos, slaloma entre les touristes et les hommes d'affaires pressés. Il connaissait vaguement le Marais. Ce quartier mythique pour les gautres comme lui. Grâce à des articles en ligne lus en cachette. Il y marcha des heures. Émerveillé par les vitrines arc-en-ciel des librairies LGBT. Les cafés où des couples d'hommes s'embrassaient sans crainte. Mais l'émerveillement céda vite à la réalité, il n'avait nulle part où dormir. Vers le soir, affamé, il s'assit sur un banc place des Vosges, observant les fontaines qui dansaient sous le soleil couchant. C'est là qu'il le vit pour la première fois, un jeune homme aux cheveux châtains ébouriffés, vêtu d'un jean slim et d'une chemise à carreaux, qui dessinait sur un carnet. Concentré, ignorant le monde. Maxence. Séraphin l'apprit plus tard, quand leurs regards se croisèrent par hasard. Maxence leva les yeux, surpris, et sourit un sourire timide, asymétrique, qui fit fondre la glace autour du cœur de Séraphin. « Tu as l'air d'un chaton perdu dans la jungle, dit-il en français teinté d'un accent bordelais chaleureux. Séraphin rougit, balbutia une excuse. Mais Maxence insista, viens. Je t'offre un café. J'ai un sixth sense pour les âmes en détresse. Ils se promenèrent. Parlèrent de tout et de rien. Maxence, 20 ans. Étudiant en beaux-arts à la Sorbonne. Venu de Bordeaux pour respirer plus librement. Il raconta ses propres coming-out chaotiques. Sa mère artiste qui l'avait applaudi. Son père absent qui n'avait jamais su. Séraphin, libéré par cette oreille attentive, déversa son histoire en un flot ininterrompu. Les mots jaillissant comme une confession longtemps retenue. Cette nuit-là, Maxence l'emmena chez lui. Un petit studio mansardé dans le Marais. Aux murs tapissés de croquis érotiques et de posters de films de New Queer Cinema Auguste Van Sant. Bien sûr. Et François Ozon pour le clin d'œil français. Ils ne firent pas l'amour. Pas encore, ils dormirent enlacés. Le corps de Maxence chaud et rassurant contre le sien. Comme un phare dans la tempête. Au matin. Sur un plateau de croissants et de café serré. Maxence posa la question fatidique, et maintenant? Qu'est-ce que tu vas faire? Séraphin haussa les épaules. Mais au fond de lui, une étincelle naissait. Avec Maxence, il se sentait vu. Désiré. Entier. Les jours suivants furent un vertige de découverte. Paris devint leur terrain de jeu, balade le long de la Seine au crépuscule. Où ils s'embrassaient sous les ponts illuminés, visite aux expos du Louvre. Où Maxence expliquait les nus masculins de Michel-Ange avec une passion contagieuse, nuit dans des bars gays du Marais. Comme le Cox. Où la musique techno pulsait en rythme avec leurs cœurs affolés.
Séraphin. Pour la première fois. Se permit d'être lui-même ailleurs. Tactile. Amoureux. Maxence le dessinait en secret, capturant ses yeux verts expressifs. Sa bouche aux lèvres pleines qui s'entr'ouvraient sur des rires spontanés. « Tu es mon muse rebelle » murmurait-il en traçant les courbes de son torse nu. Mais le passé ne lâchait pas prise. Camille appelait inlassablement, suppliant Séraphin de revenir. Papa est un zombie. Séra. Il boit. Il ne parle à personne. Il regrette. Je le sais. Séraphin raccrochait, le ventre noué. Un soir, après une dispute futile, Maxence voulait qu'il s'inscrive à l'école des beaux-arts avec lui. Séraphin préférait un job de serveur pour s'en sortir seul. Il craqua. Assis sur le lit défait, il sanglota, « Je suis un fardeau. Mon père m'a jeté comme une ordure. Et si je te détruis? Toi aussi ?» Maxence le serra fort, ses doigts effleurant la nuque de Séraphin. L'amour n'est pas une dette. C'est un feu. Et le nôtre brûle trop fort pour s'éteindre. Pourtant, les ombres s'allongeaient. Raoul, à Lyon, sombrait dans un silence hanté. Les voisins chuchotaient. Sa sœur l'évitait. Un matin, ivre de solitude, il fouilla la chambre de Séraphin, encore intacte, et trouva l'appareil photo. Les clichés au Séraphin riant avec des amis du lycée. Un garçon aux cheveux blonds en arrière-plan. Un regard complice le frappèrent comme une gifle. Était-ce cela? L'abomination? Un amour pur? Adolescent? Que son fils avait osé photographier? Raoul s'effondra, le visage dans les mains. Et pour la première fois, murmura une prière non pas de damnation, mais de pardon. À Paris, Séraphin et Maxence s'enfonçaient dans leur bulle. Leur premier vrai baiser, sous une averse printanière place de la Contrescarpe, fut un raz-de-marée, lèvres humides, langue timide explorant, corps pressés l'un contre l'autre comme pour fusionner. Séraphin sentit le monde s'ouvrir. Les couleurs plus vives. L'air plus doux. Ils firent l'amour cette nuit-là. Tendrement. Maladroitement. Dans la lueur des bougies parfumées au jasmin. Maxence, avec sa patience d'artiste, guida Séraphin, murmurant des « je t'aime » en français et en anglais, mélangeant les langues comme leur peau. Au réveil, enlacés, Séraphin osa rêver, une vie ensemble. Peut-être un appartement à eux. Des voyages en train vers la Côte d'Azur. Mais le destin, ce farceur français, avait d'autres plans. Camille débarqua un après-midi. Essoufflé. Un billet de train froissé en main. Papa est malade. Séra. Son cœur. Les docteurs disent stress. Il refuse de voir un psy. Il marmonne ton nom dans son sommeil. Séraphin pâlit. Déchiré. Maxence, jaloux du nombre, serra les dents, il t'a brisé. Pourquoi lui pardonner? La dispute éclata. Violente. Les mots comme des éclats de verre. Parce que c'est mon père. Max. Et toi? Tu ne comprends pas la famille. Séraphin claqua la porte, courant vers la gare, laissant Maxence seul avec son carnet de croquis déchiré. Le retour à Lyon fut un cauchemar éveillé. La maison, autrefois chaleureuse, puait le vin aigre et la solitude. Raoul, amaigri, le regard fuyant, marmonna un désolé à peine audible quand Séraphin entra. Mais les silences pesaient. Les repas étaient des chants de mine. Camille jouait les médiatrices. Mais la tension montait. Une nuit, Raoul explosa à nouveau, tu reviens pour me narguer. Avec tes
Tes manières? Séraphin. Blessé. Répliqua, non. Pour te sauver de toi-même. Il repartit le lendemain. Le cœur plus lourd. Jurant de ne plus revenir. De retour à Paris. Maxence l'attendait. Fleur en main. Un sourire penaud. Pardonne-moi. L'amour, c'est aussi la peur de perdre. Ils se réconcilièrent dans un tourbillon de baisers. Mais une fissure était née. Séraphin, hanté par Lyon, commença à douter, était-il digne d'un bonheur si pur? Maxence, sentant le éloignement, se plongea dans ses toiles, peignant des amours brisés sur fond de scène grise. L'été arriva. Torride. Chargé de promesses. Ils partirent en vacances à Bordeaux. Chez la mère de Maxence. Une femme exubérante aux robes fleuries qui les accueillit comme des rois. Là, sous les vignes du Médoc. Ils s'aimèrent librement en promenade main dans la main. Dîner aux chandelles. Nuit où leurs corps se racontaient des histoires muettes. Séraphin apprit à dessiner. Guidé par les mains patientes de Maxence. Et pour la première fois, il se vit dans un miroir sans honte. Nous sommes une œuvre inachevée, dit Maxence un soir, en traçant du doigt le contour de son épaule. Et c'est beau. Pourtant. Le téléphone sonna un matin, Camille. En pleurs. Papa a fait une crise cardiaque. Viens. Vite. Séraphin blêmit. Maxence pâlit. Le train pour Lyon fut un purgatoire. À l'hôpital. Raoul gisait pâle. Tubulure et bip monotone. Quand il ouvrit les yeux sur son fils. Ce fut un silence. Puis un murmure, mon garçon. Je suis désolé. Séraphin pleura. Maxence, qui avait insisté pour venir, serra sa main dans l'ombre. Raoul. Faible. Observa ce geste. Et quelque chose se fissura en lui. La convalescence fut lente. Séraphin resta à Lyon. Veillant son père. Dormant sur un lit d'appoint. Maxence rentra à Paris. Promettant des appels quotidiens. Les conversations nocturnes devinrent leur lien, je t'aime. Séra. Reviens-moi entier. Mais la distance creusait un vide. Raoul. Alité. Commença à parler vraiment. Des souvenirs d'Élise. Qui lui avait confié un jour, notre Séraphin a un cœur d'artiste. Raoul. Laisse-le voler. Des nuits où il avait pleuré seul. Rongé par la culpabilité. J'avais peur. Fils. Peur de te perdre au monde. De ne pas te protéger. Séraphin écoutait. Pardonnant par bribes. Mais la blessure saignait encore. Un après-midi. Camille apporta des photos anciennes. Parmi elles. Un cliché jauni, Raoul jeune. Bras dessus bras dessous avec un ami au regard tendre. Lors d'un été en Provence. C'était ton oncle spirituel. Papa. Il est parti trop tôt. Mais il t'aimait. Comme un frère plus. Raoul rougit. Détourna les yeux. Était-ce cela? Le secret enfoui? Séraphin n'insista pas. Mais la révélation plana. Comme une graine semée. Maxence. À Paris. Lutter contre la jalousie. Un soir. Lors d'une expo solo. Il rencontra Antoine. Un galeriste charismatique aux yeux bleus perçants. Une fleur innocente à un verre. Un rire mais qui gonfla en tentation. Séraphin est loin. Occupé par son père homophobe. Et toi? Tu mérites mieux, murmura Antoine. Maxence résista. Mais le doute s'insinua. Poison lent. À Lyon, Séraphin et Raoul se rapprochèrent. Des promenades dans le parc.
Des discussions sur Proust. Raoul. Surpris. Avoua en avoir lu des passages en cachette. L'amour, c'est compliqué. Un soir, éméché par un pastis. Raoul lâcha, je t'ai jeté dehors parce que je voyais en toi ce que j'avais fui en moi. Séraphin, stupéfait, posa sa main sur celle de son père. Papa, tu n'es pas seul. Mais le téléphone apporta la trahison. Camille. En visite à Paris. Vit Maxence avec Antoine à un café. Séra. Je suis désolé. Il semblait si proche de cet homme. Le monde de Séraphin s'effondra. Il hurla dans le vide de l'hôpital. Courant sous la pluie vers la gare. Le train pour Paris fut une agonie, il fantasmait des scènes de rupture. Des accusations. Des cœurs brisés. Séraphin débarqua à Paris comme une tempête. Le visage ravagé par la fureur et la peine. Le studio de Maxence. Autrefois un havre. Lui parut un piège. Il frappa à la porte à coups redoublés. Et Maxence ouvrit. Les yeux écarquillés. Encore en pyjama froissé. Séra? Qu'est-ce que? Mais Séraphin ne le laissa pas finir. Il entra d'un bond, jetant son sac au sol avec un bruit mat. Dis-moi que c'est faux. Que Camille a mal vu. Sa voix se brisa sur le dernier mot. Un sanglot étouffé. Maxence pâlit. Recula d'un pas. Les mains levées en signe d'apaisement. Écoute-moi. Ce n'est pas ce que tu crois. Antoine. C'est juste un collègue. Un verre après l'expo. Mais Séraphin. Aveuglé par la douleur. Revoyait les nuits lyonnaises où il avait veillé Raoul. Imaginant Maxence seul. Vulnérable et trahi par sa propre confiance. Un collègue? Avec des regards comme ça? Des rires complices? Il sortit son téléphone. Montrant la photo floue envoyée par Camille, Maxence et Antoine. Épaule contre épaule. Sous les guirlandes lumineuses d'un bistrot branché. Maxence jura. Mais le mal était fait. Tu m'as remplacé pendant que je sauvais mon père. Après tout ce qu'on a traversé. Tu me fais ça? Les larmes coulaient maintenant. Chaudes? Salées. Sur les joues de Séraphin. Maxence tenta de l'enlacer. Mais il se déroba. Le repoussant violemment. Ne me touche pas. Tu es comme lui ou comme Raoul. Prêt à jeter l'amour quand il dérange. La dispute s'enflamma comme un feu de paille. Maxence, blessé dans sa fierté d'artiste, contre-attaqua, et toi? Tu es parti des semaines. Me laissant avec mes doutes? Mes toiles inachevées. J'ai attendu. Séra. Comme un idiot. Pendant que tu jouais les fils prodigues à Lyon. Les mots fusaient. Acérés. Creusant des sillons dans leur intimité fragile. Séraphin hurla, jouait? Mon père agonisait. Et toi? Tu noies ton ennui dans les bras d'un autre? Maxence? Les poings serrés. Murmura enfin la vérité, c'était une faiblesse. Un moment. Je t'aime? Bon Dieu. Mais la distance. Elle ronge. Séraphin. Le cœur en lambeaux. Secoua la tête. L'amour ne ronge pas. Il guérit. Ou il ment. Il ramassa son sac. Claqua la porte. Descendant l'escalier en trombe. Les échos de ses pas résonnant comme un adieu. Dehors. Paris bruissait d'une indifférence cruelle, klaxon. Rire de passants. L'odeur de châtaigne grillée sur un trottoir. Séraphin erra. Revenant malgré lui vers la place des Vosges. Ce banc maudit où tout avait commencé. Il s'assit. La tête dans les mains. Revivant les images, le premier sourire de Maxence. Leur baiser volé.
Les nuits où leurs corps s'entremêlaient en une danse sacrée. Était-ce fini? Cette trahison réelle ou perçue ravivait la plaie paternelle. Le convainquant qu'il n'était pas aimable. Qu'il portait une malédiction. Le soleil se couchait, peignant le ciel en teintes orangées. Et Séraphin pleura jusqu'à l'épuisement. Un sommeil fiévreux le terrassant sur place. Maxence, seul dans le studio, s'effondra sur le lit. Il fouilla ses croquis, déchirant ceux d'Antoine, ses esquisses impulsives. Né d'un flirt éphémère. Idiot, se maudit-il, composant le numéro de Séraphin en boucle. Messagerie. Il pensa à sa mère. À Bordeaux. Qui lui avait appris que l'amour était un vin, il mûrit, mais peu fermenté. Il appela Camille. La voix tremblante, aidez-moi. Dites-lui que c'était rien. Un faux pas. Camille. Pragmatique. Promis d'intervenir. Mais averti, Séra est fragile. Maxence. Il porte le poids de son père comme un boulet. À Lyon, Raoul progressait. Déchargé de l'hôpital. Il rentra chez lui avec une ordonnance et une promesse, arrêter l'alcool. Voir un thérapeute. Camille. Ange gardien. L'accompagnait. Mais c'est la photo de Séraphin, celle qu'il avait gardée. Un portrait récent envoyé par mail qui le hantait. Il a l'air si fort. Maintenant, murmura-t-il un soir, devant un bol de soupe. Camille osa, c'est grâce à cet amour que tu as rejeté. Papa. Maxence. Un bon garçon. D'après Séra. Raoul tressaillit. Mais ne répondit pas. Au fond de lui, une curiosité naissait, mêlée de culpabilité. Il fouilla Internet en secret, tapant un coming out gay France, lisant des témoignages qui faisaient écho à sa propre jeunesse refoulée. Séraphin. À Paris. Squattait un canapé chez un ami du lycée. Un hétéro bienveillant nommé Lucas. Les jours s'étiraient en grisaille, job de nuit comme barman dans un club du Marais, où il servait des cocktails à des couples insouciants. Le sourire plaqué sur le visage. La nuit, il rêvait de Maxence, de ses mains artistes, de son rire bordelais et se réveillait en sueur. Le corps arqué de désirs inassouvis. Une soir, lors d'une pause, il croisa Antoine au bar. Le galeriste, élégant en chemise cintrée, s'approcha, tu dois être Séraphin. Max m'a parlé de toi. Écoute. Ce n'était rien. Un verre? Des idées pour son expo. Il est fou de toi. Séraphin. Ivre de fatigue. Le toisa, fou? Assez pour me trahir? Antoine haussa les épaules, l'amour. C'est imparfait. Comme l'art. Ces mots germèrent. Séraphin. Lors d'une expo gratuite au centre Pompidou. Se perdit dans des installations queer, des vidéos de corps entrelacés. Des sculptures de cœurs brisés recollés. Une œuvre en particulier le frappa, un drapeau Pride déchiré, recousu avec des fils d'or. La légende, la trahison n'est que le fil qui tisse la résilience. Il prit une photo. L'envoya à Raoul sans réfléchir, papa. Regarde ça. C'est nous. Raoul. Surpris. Répondit pour la première fois d'un texto, beau. Tu vas bien, fils? Maxence. De son côté. Sombrait. Son expo approchait. Mais ses toiles restaient blanches. Il errait dans le Marais, évitant les bars, se contentant de promenades solitaires le long du canal Saint-Martin. Un soir, il croisa un ancien amant, un danseur nommé Léo, qui l'invita à une soirée Pride préliminaire. Viens te changer les idées, insista Léo. Maxence y alla. Masqué par la foule multicolore,
Mais le cœur absent. Au milieu des danses. Sous les ballons arc-en-ciel. Il pensa à Séraphin. Et quitta la fête en courant. Composant son numéro pour la 1000e fois. S'il te plaît. Réponds. Je suis perdu sans toi. Le destin intervint via Camille. Elle arriva à Paris. Train de nuit. Et traqua Séraphin au club. Frangin. Arrête tes bêtises. Maxence est un épave. Et papa. Il change. Il a même acheté un livre sur l'homosexualité. Séraphin rit jaune. Mais les mots touchèrent une corde. Ils parlèrent des heures. Buvant des bières tièdes sur un banc. Camille raconta les progrès de Raoul, thérapie de groupe. Aveu sur son ami d'enfance. Un amour inavoué qui l'avait marqué à vie. Il te rejette parce qu'il se rejette lui-même. Séra. Donne-lui et donne-toi une chance. Séraphin céda. Il appela Maxence au petit matin. Vois rauque, rencontrons-nous. Place des Vosges. Là où tout a commencé. Maxence arriva en courant. Les yeux rougis. Un bouquet de marguerites fanées en main. Ils s'assirent. Silencieux d'abord. Puis les mots jaillirent, excuse. Peur. Promesse. Je n'ai jamais aimé Antoine. C'était la peur de te perdre qui m'a poussé vers lui, avoua Maxence. Séraphin. Les larmes aux yeux. Prit sa main, et moi. J'ai fui parce que la trahison de papa m'a rendu parano. Mais on peut réparer. Non. Leur baiser fut un baume. Lent. Profond. Scellant un pacte fragile. Pourtant. La réconciliation fut ardue. Maxence annula son flirt avec Antoine. Mais la confiance, cette fleur délicate, avait besoin d'eau. Ils recommencèrent doucement, dîner chez eux. Croquis partagés. Nuit où ils parlaient jusqu'à l'aube de leurs blessures. Séraphin raconta les nuits à l'hôpital. Raoul murmurant des regrets. Maxence confia sa propre peur d'abandon. Hérité d'un père volage. Ensemble. Ils tissaient un nouveau fil, l'amour comme choix conscient. Pas fatalité. À Lyon. Raoul osait des pas. Il appela Séraphin, fils. J'aimerais rencontrer ce Maxence. Si tu veux. Séraphin. Stupéfait. Accepta. Le week-end suivant. Ils descendirent en train. Main dans la main. Raoul les accueillit maladroitement. Un gâteau aux pralines en offrande. Le dîner fut tendu, silence. Regard fuyant. Puis Raoul. Rougeau. Leva son verre, à la famille. Celle qu'on choisit. Maxence sourit. Séraphin pleura de joie discrète. Mais le chaos guettait. L'expo de Maxence arriva. Un triomphe, toile de cœur queer. Inspiré de leur histoire. Antoine. Présent. Félicita avec une distance professionnelle. Séraphin. Fier. Posa pour des photos. Pourtant. Un journaliste. Flairant le scandale. Déterra le passé, un article en ligne. Le fils rejeté par son père homophobe trouve l'amour à Paris. Les ragots explosèrent à Lyon. Raoul. Bombardé d'appels. S'enferma. Séraphin rentra en urgence. Papa. C'est du passé. Affronte-le. Raoul. Brisé. Hurla, tu m'exposes au monde. Je ne suis pas prêt. La dispute raviva les plaies. Séraphin. Blessé. Reparti, alors reste dans ton armoire. Moi. J'ai appris à voler. Maxence. À Paris. Consolait, laisse-lui du temps. Mais le doute rongeait Séraphin. Une nuit.
Après une engueulade. Il murmura, et si on arrêtait? Avant de nous détruire? Maxence? Paniqué. Le serra, non. On est plus fort ensemble. Le point de rupture vint lors de la marche des fiertés. Séraphin et Maxence y défilèrent. Bannière haute. Cœur gonflé. À Lyon. Raoul. Seul devant sa télé. Vit les images, son fils. Radieux. Embrassant Maxence sous les confettis. Quelque chose céda en lui au nom la rage. Mais l'amour refoulé. Il pleura. Puis se leva. Fouillant ses affaires pour ce vieux drapeau. Un souvenir d'un ami perdu. La marche des fiertés parisiennes. Cette explosion de couleurs et de cris libérateurs marqua un tournant invisible pour Séraphin et Maxence. Sous le soleil de juin. Au milieu de la foule ondulante rue de Rivoli. Ils avançaient, main dans la main. Leurs visages barbouillés de paillettes arc-en-ciel. Les percussions des DJ résonnaient comme un pouls collectif. Et pour un instant, Séraphin oublia les ombres, le rejet paternel. La trahison d'Antoine. Les nuits d'insomnie où le doute le rongeait. Maxence, torse nu sous un gilet en cuir clouté, criait des slogans avec une ferveur juvénile, amour sans frontières. Vivre libre ou mourir. Séraphin riait. Le cœur léger. Se laissant porter par cette marée humaine drag queens en plumes extravagantes. Couples âgés main dans la main. Familles hétéro alliées brandissant des pancartes fierté pour tous. Pourtant, au milieu de l'euphorie, un texto de Camille vibra dans sa poche, papa a vu les infos. Il est effondré. Reviens. Séraphin pâlit. Le sourire s'effaçant comme une aquarelle sous la pluie. Maxence, sentant le changement, l'attira contre lui, pas maintenant. Serra. C'est notre jour. Mais le mal était fait, la joie se teinta de culpabilité. Ils continuèrent le défilé. Mais Séraphin marchait mécaniquement. Revoyant Raoul seul dans son salon lyonnais. Face à l'écran qui diffusait leur bonheur comme un reproche. La trahison. Cette fois. N'était pas celle de Maxence. Mais celle du temps, comment pardonner à un père qui avançait si lentement? Alors que le monde entier semblait accélérer vers l'acceptation? La soirée se termina dans un after-party bondé. Un loft du Marais transformé en labyrinthe de lumière stroboscopique et de corps en sueur. Maxence dansa. Alangui contre Séraphin. Leur hanche se frôlant au rythme d'une house queer endiablée. Pour un moment, l'urgence s'effaça, leurs lèvres se trouvèrent dans un baiser salé. Chargé d'urgence. Comme si chaque caresse défiait les fantômes. Reste avec moi ce soir, murmura Maxence. Ses doigts glissant sous le t-shirt de Séraphin. Ils firent l'amour sur le toit terrasse. Sous un ciel étoilé. Les bruits de la fête en font sonore un acte de réaffirmation. Tendre et vorace. Où Séraphin se perdit dans la chaleur de Maxence. Oubliant Lyon pour une nuit. Le lendemain. La réalité reprit ses droits. Séraphin prit le train pour Lyon. Laissant Maxence à ses ultimes préparatifs d'expo une série de portraits intitulés « Fils de la fierté ». Inspirés de leur histoire. Le voyage fut introspectif, collé à la vitre. Séraphin observait les paysages défiler. Des banlieues grises aux collines verdoyantes du Beaujolais. Il repensait à Proust. Ce cher Marcel qu'il avait emporté dans son sac lors de son expulsion, le véritable voyage de découverte ne consiste pas à chercher de nouveaux paysages. Mais à avoir de nouveaux yeux. Avait-il changé? Ou Raoul? La maison familiale. Quand il y entra. Puis encore le renfermait. Mais un bouquet de fleurs aux délices blancs. Fleurs d'Élise trônaient sur la table. Raoul était assis dans son fauteuil. Le journal plié sur les genoux. Le regard fuyant. Papa, commença Séraphin. La voix hésitante. Raoul leva les yeux. Rougi par l'insomnie. Les images.
Tu étais si heureux. Avec lui. Un silence? Puis, je suis content pour toi. Fils. Vraiment. Mais sa voix tremblait, trahissant la tempête intérieure. Séraphin s'assit en face, prenant une profonde inspiration. C'est la marche. Des milliers de gens comme moi. Papa. Pas des monstres. Juste des gens qui aiment. Raoul hocha la tête, les lèvres pincées. Je sais. Le thérapeute. Il m'a fait lire des histoires. Des pères comme moi. Qui ont merdé. Mais qui réparent. Il marqua une pause. Les mains tremblantes. Ton oncle Louis. Il m'a aimé. Tu sais. Pas comme un frère. J'ai fui. Par peur. Et je t'ai fui pour les mêmes raisons. La confession fut un séisme. Séraphin. Les yeux écarquillés. Absorba les mots, Raoul. Jeune ouvrier à Marseille. Amoureux d'un marin aux yeux verts. Un été 1970. Une idylle brève. Secrète. Terminée par un départ précipité. Une vie hétéro construite sur le mensonge. J'ai épousé ta mère pour me punir. En quelque sorte. Et quand tu m'as dit. J'ai vu mon reflet. Et j'ai haï. Les larmes coulaient maintenant sur les joues burinées de Raoul. Séraphin. Ému. Posa sa main sur celle de son père. Tu n'as pas à te punir éternellement. Élise t'aimait pour qui tu es. Pas pour ce que tu caches. Ils pleurèrent ensemble. Un barrage rompu après des années de silence. Camille rentra sur ses entrefaites, apportant du vin et des saucissons pour détendre l'atmosphère. Le dîner fut presque normal, rire forcé. Anecdote sur l'enfance de Séraphin. Raoul osa même demander, ce Maxence. Il dessine bien. Séraphin sourit, montrant des photos de l'expo sur son téléphone. Raoul. Curieux. Zooma sur un portrait, Séraphin. Nu sous une lumière douce. Vulnérable et magnifique. Il te voit tel que tu es. C'est rare. Pour la première fois. Une approbation paternelle. Timide mais réelle. De retour à Paris. Séraphin raconta tout à Maxence. Qui l'écouta. Levé contre lui sur le canapé usé. C'est un début, dit Maxence. Effleurant la tempe de Séraphin. Comme nos toiles, on couche les ombres avant les lumières. L'expo s'ouvrit le lendemain. Un succès retentissant. La galerie. Nichée dans une cour haussmannienne. Grouillée de critiques. D'artistes. De curieux. Les portraits queer de Maxence Séraphin en centaure mythique. Fusion de force et fragilité, Raoul inspiré en silhouette ombreuse. Émergeant d'un drapeau déchiré au captivet. Antoine. Distant. Félicita poliment, Séraphin. Présent. Posa une main possessive sur l'épaule de Maxence lors des toasts. Mais le soir, lors du vernissage after-party, le drame frappa. Un appel de Camille, papa a rechuté. Il a vu un article sur l'expo où il parle de l'héritage homophobe derrière ton muse. Il s'est enfermé. Refuse de sortir. Séraphin. Le champagne amer en bouche. Sentit le sol se dérober. Maxence. Pâle. Insista, va. Je gère ici. Le train de nuit fut un calvaire. Séraphin seul en wagon vide. Hanté par des décis. À l'aube, Lyon l'accueillit sous une bruine persistante. La maison était close. Volets baissés comme un deuil. Raoul avait barricadé la porte. Un verre à la main. Les yeux vitreux. Tu m'as exposé. Fils. Tout le quartier rit de moi.
Le père qui a jeté son PD de fils. Les mots archaïques. Vomi dans l'alcool. Blessèrent plus que tout. Séraphin. Furieux. Força l'entrée, PD. C'est moi. Papa. Et l'expo célèbre ça. Pas pour te humilier. Mais pour guérir. Raoul s'effondra. Sanglotant, je suis un lâche. J'ai tout gâché. Séraphin. Déchiré. Le serra dans ses bras, un geste filial inversé. Le fils consolant le père. Ils parlèrent jusqu'au matin. Raoul avouant ses nuits hantées par Louis. Séraphin partageant sa peur de l'abandon éternel. Maxence. À Paris. Lutter avec les retombées, l'article viral attirait des trolls homophobes en ligne. Menaçant l'expo. Pourtant. Il tint bon. Postant une déclaration, l'arnais des cicatrices. Merci à Séraphin. Mon amour. Et à son père. Pour les leçons d'humanité. Le geste viralisa. Transformant le scandale en symbole. À Lyon. La guérison progressait par à-coups. Raoul s'inscrivit à un groupe de soutien pour parents d'enfants LGBTQ+. Timide au début. Puis engagé. Séraphin rentra à Paris. Mais pas avant une promesse, viens à la prochaine marche. Papa. Ensemble. Raoul hésita. Puis hocha la tête, peut-être. L'automne enveloppa Paris d'une mélancolie dorée. Séraphin et Maxence. Renforcés par l'orage. Approfondirent leurs liens. Ils adoptèrent un chat errant. Un mâle gris nommé Proust. Et peignirent leur studio de fresques murales amour entrelacés. Drapeau flottant. Une nuit. Après un dîner aux chandelles escargot et Bordeaux. Maxence mit un genou à terre. Un anneau simple en argent gravé et fils de fierté. Épouse-moi. Séra. Pas pour la loi. Mais pour nous. Séraphin. Ébloui. Accepta. Scellant leur union d'un baiser passionné. Mais le destin. Ce romancier cruel réservait un twist. Camille appela, papa prépare quelque chose. Il veut te voir pour Noël. Avec Maxence. Et il a un paquet pour toi. Intrigué. Séraphin promit. Les semaines filèrent en préparatifs, Maxence exposait à Lyon. Une première. L'arrivée fut émouvante, Raoul. Sobre. Les accueillit avec une embrassade gauche. Le dîner. Saumon fumé et quenelle. Fut chaleureux, Raoul osa complimenter l'étoile de Maxence. Même celle d'un peu osée. Puis le paquet, un vieux drapeau Pride. Fané mais intact. Cousu main. C'était à Louis. Il l'avait rapporté d'un voyage à San Francisco. En 78. Je l'ai gardé. Caché. Aujourd'hui. Il est à toi. Séraphin. Les larmes aux yeux. L'ouvrit. L'odeur de sel marin s'en échappant. Papa. Tu le hisses avec nous? Raoul sourit. Ému, pas encore. Mais bientôt. La trahison semblait loin. Mais elle ressurgit subtilement. Lors de l'expo lyonnaise. Antoine apparut. Par hasard? Invitant Maxence à un verre post-vernissage. Maxence refusa. Mais Séraphin vit le regard ce même éclat complice. La jalousie. Cette vipère? Mordit à nouveau. Il te veut encore, accusa Séraphin plus tard. Dans leur chambre d'hôtel. Maxence jura fidélité. Mais le doute s'installa. Fissure dans le marbre. Noël approchait. Neige rare saupoudrant Lyon. Raoul invita le groupe de soutien chez lui à un dîner multigénérationnel. Rire et témoignages. Séraphin. Maxence à ses côtés. Observa son père s'ouvrir.
racontant son histoire pour la première fois. J'ai jeté mon fils dehors. Aujourd'hui, je le ramène à la maison. Applaudissements. Embrassades. Maxence, ému, croqua la scène dans son carnet. Pourtant, la nuit de Noël, alors que les cloches sonnaient, Séraphin surprit un appel, Maxence, chuchotant à Antoine au téléphone. Juste pour discuter de l'expo à Bordeaux. Mais le ton, trop intime, raviva la plaie. Séraphin raccrocha sans un mot, fuyant dans la neige, le cœur gelé. Maxence le chercha, paniqué, le trouvant effondré près de la Saône. C'est rien. Séra. Une idée professionnelle. Mais Séraphin, brisé, hurla, toujours lui. Tu me trahis encore? La dispute, sous les flocons, fut un climax, accusation. Aveu, Maxence admit un texto suggestif. Par faiblesse. Je suis faible sans toi. Mais je t'aime. Séraphin, dévasté, murmura, peut-être qu'on est trop abîmé. Il rentra seul à Paris, laissant Maxence à Lyon. Raoul, apprenant la querelle, appela son fils, l'amour. C'est comme la soie, fragile, mais résistant si on le tisse bien. Ne lâche pas. Le retour à Paris fut un exil volontaire. Séraphin traînant son sac comme un boulet à travers les gares bondées de voyageurs post-Noël. La capitale, enguirlandée de guirlandes clignotantes et d'odeurs de marron chaud, lui parut un décor mensonger. Une fête forcée masquant son chaos intérieur. Il squatta à nouveau chez Lucas, dormant sur un matelas gonflable, évitant les appels de Maxence et de Raoul. Les jours se muèrent en une routine grise, shifts interminables au bar, où il versait des shots avec une efficacité mécanique, souriant aux clients comme un automate. La nuit, Proust le chat le consolait, ronronnant sur sa poitrine. Mais les rêves étaient peuplés de trahison ou le sourire d'Antoine, le regard fuyant de Raoul lors de sa confession, les mains de Maxence qui glissaient ailleurs. Camille, fidèle, bombardée de messages, serra. Papa est perdu sans toi. Et Maxence, il est à ta porte tous les soirs, gelé comme un clochard. Séraphin lisait, effaçait, le cœur durci. Il repensait à leur demande en mariage. Cet anneau désormais trop lourd au doigt, symbole d'une promesse fragilisée. Était-ce le pattern familial? Rejet. Pardon? Rechute? Lors d'une pause au bar, il croisa un client régulier, un psychologue queer nommé Julien, qui devina son tourment. L'amour n'est pas linéaire. Petit. C'est une spirale, on remonte. On redescend. Mais on avance. Julien offrit une session gratuite. Et Séraphin accepta. Libérant des torrents, le coming out violent. La lune de miel parisienne. La guérison paternelle. La double trahison de Maxence. À Lyon, Raoul sombrait dans l'inquiétude. L'absence de Séraphin ravivait ses démons, il buvait en cachette, annulant ses réunions de groupe. J'ai tout gâché à nouveau, confia-t-il à Camille, qui le traîna chez un ami prêtre. Un progressiste aux idées ouvertes. Le père Laurent écouta. Hocha la tête, le pardon commence par soi. Raoul. Ton fils t'a donné une chance, saisis-la. Inspiré. Raoul écrivit une lettre aux des pages manuscrites. Tremblante. Évoquant Louis. Élise. Les erreurs. Et une fierté naissante pour Séraphin. Tu es mon drapeau. Fils. Hisse-le haut. Il l'envoya par courrier. Avec une photo, lui. Jeune. Embrassant Louis sur une plage provençale.
Un secret exhumé. Maxence. À Paris. Vivait un enfer parallèle. L'expo lyonnaise avait été un succès mitigé. Éclipsé par le scandale personnel. Antoine, sentant la brèche, l'invita à Bordeaux pour se changer les idées. Mais Maxence refusa. Coupant les ponts. Il errait dans le Marais. Visitant les lieux de leur histoire, le banc de la place des Vosges. Où il croquait des passants en attendant un miracle, le studio. Où Proust le fixait d'un air accusateur. Il peignit frénétiquement une toile cathartique. Trahison en arc-en-ciel. Un autoportrait déchiré. Suture d'or reliant les fragments. Un galeriste la repéra. Mais Maxence déclina, c'est pas à vendre. C'est ma thérapie. Un soir, désespéré, il se rendit au bar de Séraphin. Assis au comptoir, incognito sous une casquette, il observa son amour servir, le visage fermé, les yeux cernés. Quand Séraphin le vit, le temps suspendit, un regard chargé de douleur, de désir refoulé. « Qu'est-ce que tu fous là ?» grogna Séraphin, posant un whisky sans glace. Maxence. Voix brisée, je te regarde vivre sans moi. Et ça me tue. Séraphin hésita. Puis murmura, ferme-la et bois. On parle après mon shift. La fermeture fut un huis clos intime. Sous les néons blafards, ils s'assirent sur les tabourets. Le silence pesant comme une couverture. Maxence parla d'abord, Antoine. C'était une erreur stupide. Un texto idiot. Né de la solitude. Mais toi. Tu es ma vérité. Séraphin. Les larmes montant. Sortit la lettre de Raoul, Lisa. Mon père se bat. Et moi? Je fuis comme lui. Maxence lut. Ému. Et pleura à son tour. On est tous brisés. Serra. Mais ensemble. On recolle les morceaux. Leur étreinte fut un feu lent, pas de passion immédiate. Mais une tendresse reconstruite. Lèvres effleurées. Mains entrelacées. Pourtant. La réconciliation exigea du travail. Ils virent Julien ensemble. Session où les mots coulaient, Maxence avouant sa peur de l'engagement. Séraphin sa terreur d'être le fils rejeté. Raoul appela. Invitant Maxence à un week-end en Provence pour me racheter. Gamin. Maxence accepta. Nerveux. Le voyage fut une révélation, Raoul. Au volant d'une vieille Citroën. Les emmena sur les traces de Louis. Une calanque azurée où l'eau turquoise léchait les rochers. Ils nagèrent. Rirent. Partagèrent des pastis au soleil couchant. Raoul. Éméché. Confia, j'ai hissé le drapeau. Hier. Sur le balcon. Les voisins ont applaudi. Maxence. Ému. Le serra dans ses bras un geste paternel inversé. À Paris. Leur amour renaissait. Plus mature. Ils annulèrent la demande formelle. Optant pour un pacte intime, tatouages assortis. Un arc-en-ciel entrelacé d'un fil d'or sur l'avant-bras. Les nuits devinrent des sanctuaires, corps explorés avec une nouveauté redécouverte. Murmure de « Je te choisis ». Encore et toujours. Séraphin reprit ses études. S'inscrivant aux Beaux-Arts auprès de Maxence, ensemble. Ils créèrent une série, Portraits de pardon. Exposée lors d'une Pride locale. Mais le chaos trao culmina en été. Lors d'un festival queer à Avignon. Maxence fut invité comme artiste vedette. Séraphin comme modèle. Antoine y était. Juré du concours. Et son regard lubrique raviva les braises. Lors d'une after-party théâtrale. Il coinça Maxence, tu mérites mieux que ce drama familial. Viens à Bordeaux. On expose ensemble.
Et plus. Maxence. Tenté un instant par l'ego. Repoussa, non. Mon cœur est pris. Mais Antoine. Vindicatif. Envoya un texto anonyme à Séraphin, une photo truquée. Maxence embrassant un inconnu en réalité. Un collage maladroit. Séraphin. Recevant le message lors de la performance. Explosa en coulisses. Encore? Tu me prends pour un con? Maxence. Niant. Montra ses logs, rien. Mais la graine du doute germa. Empoisonnant la soirée. Ils se disputèrent publiquement. Séraphin fuyant vers la Rhône. Maxence le poursuivant sous les étoiles théâtrales d'Avignon. C'est Antoine. Il sabote parce que je l'ai rejeté, hurla Maxence. Séraphin. Effondré sur les remparts. Sanglota, et si c'était vrai? Si on était maudit? Le climax arriva quand Raoul, alerté par Camille, débarqua inopinément en train de nuit. Valise en main. Assez de ces conneries. J'ai fui toute ma vie. Pas vous. Il força la confrontation, appelant Antoine. Le confrontant au téléphone. Voix tonnante, laissez mon fils tranquille. Ou je viens à Paris vous botter le cul. Antoine. Surpris. Avoua le canular. Raoul. Triomphant. Hissa littéralement le vieux drapeau sur un mât improvisé du festival. Criant, pour Séraphin et Maxence. Fierté éternelle. La foule applaudit. Le couple, réuni, pleura dans les bras du père. La trahison, disséquée, devint le catalyseur final, Antoine banni. Leur amour affermi. L'aube se levait sur Avignon comme un voile de soie pâle, effaçant les excès de la nuit en une lumière crue qui révélait les vraies couleurs. Raoul, encore imprégné de l'adrénaline de son geste théâtral, hissait ce drapeau fané au sommet d'une estrade de fortune. Sous les flashs des smartphones et les hurrahs de la foule queer, observait son fils et Maxence enlacés sur les remparts du Palais des Papes. Les remparts. Ces murailles médiévales qui avaient vu tant de sièges et de passions. Semblaient aujourd'hui témoins d'une victoire intime, non pas une guerre gagnée, mais une paix conquise. Voilà. Les garçons, murmura Raoul d'une voix rauque, allumant une cigarette malgré les promesses d'abstinence. C'est fait. Le monde sait. Et moi aussi. Séraphin. La tête sur l'épaule de Maxence. Leva les yeux vers son père. Un mélange de gratitude et d'émerveillement dans le regard. Papa. Tu l'as vraiment fait. Pour nous. Raoul haussa les épaules, exhalant une volute de fumée qui dansa dans l'air matinal. Pour moi. Aussi. Ce drapeau. C'était Louis qui me le tendait depuis l'au-delà. J'en avais marre de le laisser pourrir dans un tiroir. Maxence, les yeux rougis par les larmes séchées, serra la main de Raoul, un geste simple, mais chargé d'une reconnaissance profonde. Merci. Beau-père. Vous venez de sauver plus qu'une expo, vous avez sauvé une famille. Le retour à la réalité fut doux amer. Antoine. Démasqué par l'appel furieux de Raoul et l'épreuve numérique. S'excusa platement par mail, une erreur de jalousie professionnelle. Suivie d'une démission de sa galerie. Maxence. Libéré. Transforma l'incident en art, une installation interactive. Tissu de mensonges. Où les visiteurs déconstruisaient des images truquées pour révéler la vérité dessous. Exposée lors de la rentrée à la Biennale de Lyon. Elle fit sensation. Critique saluant l'honnêteté brute d'un amour queer confronté au sabotage. Séraphin posa pour la pièce centrale, nu. Couvert de fils arc-en-ciel. Symbolisant la résilience tissée. À Paris. Leur vie se réinventa sur des bases solides. Séraphin. Désormais inscrit à l'école des Beaux-Arts. Excellait en photographie au capturant des portraits de couples LGBTQ+, dans les traboules lyonnaises lors de week-ends familiaux.
Maxence. Professeur assistant. Mentorait des étudiants queer. Infusant ses cours de récits personnels, l'art n'est pas évasion, c'est confrontation. Ensemble. Ils adoptèrent un rythme harmonieux, matin paresseux avec Proust le chat. Après-midi d'ateliers partagés. Soirée dans des cabarets du Marais où ils dansaient jusqu'à l'extase. Leur intimité, affinée par les épreuves, devint un langage muet, un effleurement de doigts signifiant « je suis là ». Un baiser prolongé clamant « pour toujours ». Raoul, transformé, devint un pilier inattendu. Retraité actif. Il s'engagea dans une association locale pour parents alliés. Témoignant lors de conférences, « J'ai jeté mon fils dehors à 17 ans. Aujourd'hui, à 68. Je hisse son drapeau plus haut que le mien. » Ses interventions, bourrues mais sincères, touchaient les cœurs. Un journal lyonnais le surnomma le père arc-en-ciel. Il visita Paris souvent, dormant sur leur canapé, apprenant à cuisiner des sushis avec Maxence ou à naviguer Tinder pour veiller sur Camille. Lors d'un dîner, éméché par un Beaujolais, il lâcha « si j'avais su plus tôt ». Pour Louis, pour toi. J'aurais vécu différemment. Séraphin, attendri, répondit, tu vis différemment maintenant. C'est ce qui compte. Camille, rayonnante, organisa un mariage symbolique pas légal, mais cérémoniel, dans le jardin de la maison familiale à la Croix-Rousse. Printemps fleuri. Cerisier en bourgeon. Une cinquantaine d'invités, amis parisiens. Membres du groupe de Raoul. Même le père Laurent pour bénir. Séraphin, en costume slim bleu ciel, marcha au bras de Raoul vers Maxence. Éblouissant en chemise blanche brodée d'arc-en-ciel. Les vœux furent poétiques, Maxence, citant Rimbaud. Je est un autre mais avec toi. Je suis moi, Séraphin. Évoquant Proust. Dans le temps retrouvé. Notre amour défie l'oubli. Raoul, ému aux larmes, prononça un discours, j'ai failli perdre mon fils par peur. Aujourd'hui, je le donne à un homme qui le mérite. Hissez au votre drapeau. Les garçons. La lune de miel fut un pèlerinage, San Francisco. Berceau du Pride. Où ils marchèrent main dans la main sur le Golden Gate. Visitèrent le Castro vibrant de murales queer. Là, sous un ciel californien impeccablement bleu, Séraphin et Maxence parlèrent avenir, enfants peut-être. Via GPA ou adoption, une galerie à eux. Mêlant photos et toiles, des voyages en Provence. Pour ancrer leurs racines. On a survécu à la trahison, murmura Séraphin un soir. Lové contre Maxence sur une plage de Baker Beach. On survivra à tout. De retour, la vie coula comme un fleuve apaisé. Raoul, lors de la Pride lyonnaise suivante, marcha en tête du cortège familial. Drapeau en main. Clamant pour Louis. Pour Séraphin. Les caméras le capturèrent. Une icône naissante. Séraphin, publiant un livre photo de l'ombre à l'arc-en-ciel, dédia le premier exemplaire à son père, à celui qui haïssait le mien. Des années plus tard, lors d'un Noël enneigé, Raoul, affaibli par l'âge, confia à Séraphin, je regrette les semaines après ton départ. J'ai pleuré toutes les nuits. Séraphin, tenant sa main ridée, sourit, et moi. J'ai appris à voler. Merci. Papa. Maxence, à leur côté, ajouta, nous sommes le drapeau que vous avez hissé. La fin n'était pas une clôture, mais une ouverture, amour entrelacé. Cicatrices ornées d'or. Un horizon où la fierté n'était plus un combat, mais une évidence. Dans les ruelles de Lyon ou les boulevards parisiens, Séraphin et Maxence marchaient. Libres. Leurs ombres fusionnées sous un ciel français éternellement changeant.